Хьэдис дэрсхэм япыдощэжри дэ тӏэкӏу блэкӏа дигу къэдгъэкӏыжынщи, мы дызыхэтыр дунеягъэм теухуауэ, дунеягъэм щыщу нэхъ хэхауэ, мылъкум нэхъ теухуауэ цӏыхур зэрыщытын хуейр, и гупсысэр зытеухуауэ щытын хуейр. Абы ипкъ иткӏэ мис мыхуэдэ псалъащхьэ Ан-Нэуи рахьимэхуллах фӏищри абы и лъабжьэм щӏэту аятхэр, хьэдисхэр къихьа. Аль-къэнаа жери, къэнаат. Къэнаатыр цӏыхур иӏэмкӏэ арэзыуэ щытынра. Алыхьым къритамкӏэ арэзыуэ цӏыхухэм емыфыгъуэу, емыхъуапсэу, и гум зимышхыхьыжу. Адэкӏэ зихъумэжын, и нэкӏур ихъумэжын, и щӏыхьыр ихъумэжын щхьэусыгъуэшхуэ щымыӏэу, ӏэмалыншагъэ мыхъуауэ мылъаӏуэу. Мис ар къайхъулӏэн папщӏэ уаликътисади фил маишэ. Зэгъэзэхуауэ щытын и псэукӏэр. Къыхэхъуэри, къыхэхъуэм теухуауэ адэкӏэ къищэхур, зытригъэкӏуадэр нэгъуэщӏ. Мис ахэр зэгъэзэхуауэ щыту щытмэ, модреймикӏи, модрейри нэхъ къехъулӏэну. Мис мис апхуэдэу абы ещхьу псалъащхьэ къызэӏуихри, Кӏыхьу тепсэлъыхьа Ан-Нэуи рахьимэхуллах дэри ахэр зэпкърытха дигу къэдгъэкӏыжын а хьэдисхэм ящыщ зыгуэрхэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ, къулеягъэ жыхуаӏэр цӏыхум мылъку куэд бгъэдэлъынракъым, хьэпшып куэд и унэм щӏэлъынракъым, и пщӏантӏэм дэлъынракъым, атӏэ къулеягъэр, къулеягъэ дыдэр ар сыт? Цӏыхур игукӏэ къулеинра, и гум а къулеягъэр илъынращ, жиӏэ хьэдис. Мис ар а къэнаат жыхуэтӏара. А и гум имылъу щытмэ, сыт хуэдиз ӏэщӏэлъу щытми, итӏанэкӏи тхьэмыщкӏэу щытыну щыгъуикӏи нэхъыбэ сиӏарэт, жиӏэу. Диныр къищтауэ, ислъам диныр зэрихьэу, ар зы и дин теухуауэ. Ирикъуни къратауэ ишхын теухуауэ. А къратамкӏи арэзы хъужу Алыхьым ищӏауэ щыт цӏыхур ехъулӏащ, жи Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Мис ар зыхэлъу, зэгъусэу зыхэлъыр ехъулӏауэра. Нэгъуэщӏу. Хьэчим теухуауэ къыжриӏауэ щытар Хьэчим, мы мылъкур щхъуантӏэ ӏэфӏщ. Гу къабзэкӏэ, псэ къабзэкӏэ, псэ хьэлэлу мы мылъкур къызыӏэрыхьэм, къэзыщтэм абы берычэт Алыхьым хухилъхьэну, ауэ абы хущӏэбэгыу, щӏэхъуэпсу, и нэ къыхуикӏыу, Къызыӏэрыхьа абы берычэтыр Алыхьым хухилъхьэну, атӏэ шхэуэ, ауэ ишхыр иримыкъуу щытым ещхьу хъунущ. Мис ар. Деджа ауэдэ зыгуэр? Мыдкӏэ Зы гупым яриту нэгъуэщӏ гупыр къигъанэу мылъкур щигуэшам щыгъуэ, алейхи сэлату уэсселам, зыгуэрхэм я жагъуэ хъуауэ щыта, зыгуэрхэм къагурыӏуауэ щыта. Мис абы щыгъуэ къажриӏауэ щыта, мы мылъкукӏэ зыхэвмыгъэкӏ, сэ нэхъыфӏу слъагъури, нэхъыфӏу сымылъагъури, жиӏэу. Мы мылъкур зэстым нэхърэ зэзмытыр нэхъыфӏу слъагъункӏэ хъунущ, жиӏэу. А мылъкур зэстым щӏестыр ар езмыту щытмэ, нэгъуэщӏу зиӏыгъыжыфыну, и диныр хузехьэжыфыну. Ауэ зи диныр зытеувауэ, зи гум быдэу диныр ихьауэ щыт цӏыху абы хуей, абы хуэныкъуэ. Аращи, ар уэзмыту щытмэ, ауэ уи дин, уи гум илъ диным укъыхуэзгъэнауэращ, уехъулӏауэращ, жиӏэурэ абыкӏэ. Мис ар абы абы тепсэлъыхьа. Ебгъэлейуэ цӏыхум къытехьэлъэу, и псэм фыщӏэгъуалъхьэу фымылъаӏуэ, фемылъэӏу цӏыхум. Сэ сыдей зыгуэр къакӏуэрэ къызэлъэӏурэ, мис а и лъэӏумкӏэ, мис апхуэдэу зэрыерыщым къыхэкӏкӏэ зыгуэр къысӏихыу щытми, сэ сфӏэмыфӏу. Абы зэикӏи берычэт Алыхьым хухилъхьэнукъым, жи абы естам. Берычэт хэмылъу щытмэ, цӏыхум къратари кърамытари тӏури зыщ. Мыдкӏэ къэкӏуа хьэдисыр Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам сахьабэхэм бэйгьэт къащриӏыхым щыгъуэ, зыми фемылъэӏунуи сыкъэвгъэгугъэ, жиӏэу мис апхуэдэ псалъи къариӏыхыу щыта. Мис ар а зыми уемылъэӏун жиӏэм нэхъыбэу къиубыдыр Аллахь Тэхьэлам нэмыщӏ нэгъуэщӏ тхьэ нэпцӏ. Цӏыхум къагупсысахэм, мис ахэм зыкӏи зыхуэвмыгъазэ, атӏэ къабзэу Алыхьым фыбгъэдэт жиӏэу. Япэ дыдэра абы къикӏыр, ауэ нэгъуэщӏ къипх мэхъу абы, нэгъуэщӏ къипх зэрыхъум къыхэкӏкӏэ, сыт иӏыс къикӏми кърахауэ щыта сахьабэхэм. Абы ипкъ иткӏэ нэхъ мыхьэнэншэ дыдэ ӏуэху теухуауи зыми елъэӏуу щытахэкъым, жери къыхощыж. Уеблэмэ я щӏопщыр махъшэм тесу, шым тесу япщӏэхуами, къысхуэший, къызэтыж жамыӏэу езыхэр къехыурэ къепсыхыурэ къащтэжт, жери къыхощыж. Ауэдизкӏэ хуэсакът абыи. Адэкӏэ цӏыхур мис а лъэӏуэным, лъэӏуэныр ерыщу хэлъурэщ, лъаӏуэм лъаӏуэрэщ, мызэкъым, тӏэукъым. Ауэдэ цӏыхум къызэрыӏэщӏэщӏыр лъаӏуэрэщ. Къемэт махуэм Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжыну и нэгум лы имылъыжу жери, лым щыщ зыри имылъыжу жери. Цӏыхум и нэгум лы имылъыжу щытмэ, ар теплъэгъуей дыдэ, теплъэгъуей ӏей хъуну. Лыра дэ цӏыхур дахэ зыщӏыжри. Ар шынагъуэ. Цӏыху и мылъкур игъэбэгъуэну цӏыхухэм елъэӏур, хуэмыныкъуэ пэтрэ нэхъыбэ сиӏащэрэт, нэхъыбэ сиӏащэрэт жиӏэу цӏыхухэм елъэӏур, ар зыщӏэлъэӏур дэпщ, мафӏэм къыхэщӏыкӏа дэпщи, хуеймэ мащӏэ ирещӏ, хуеймэ куэд ирещӏ, дэп зыхуихьэсурэ ауэдэ цӏыхум щылъаӏуэм и деж. Ущылъаӏуэ хъуну къыхегъэщ алейхи сэлату уэсселам дежым де ӏуэхугъуэ зыбжанэ. Зыр цӏыхум езым хьэкъ гуэр къратын хуейуэ щытщ, къэралым къыбгъэдэкӏыу, езым къилэжьауэ къыхухагъэкӏ зыгуэри, мис абы теухуауэ ар къызэтыж, къызэфтыж жиӏэу уву щытмэ, ар лъэӏу мыхъунум хиубыдэ. Е ӏэмалыншагъэ дыдэ хъуа цӏыхум и ӏуэхури, нэгъуэщӏ ӏэмал иӏэми лъэӏуэну. Ари щхьэхуэ, ари къыхегъэщхьэхукӏ, алейхи сэлату уэсселам. Мыдкӏэ цӏыхуищ къыхигъэщауэ хьэдис игъэкӏуа. Зыр езым и щхьэ ӏуэху мыхъуу, къуажэ ӏуэху, жылэ ӏуэху, хьэблэ ӏуэху зыгуэр къэхъуати, и пщэ дилъхьэжа хьэблэр зригъэкӏужын папщӏэ, цӏыхухэр зригъэкӏужын папщӏэ. Абы мылъку хэлъхьэн хуейти, мылъку хилъхьэри езым щӏыхуэ къытехуа. Мис ар, мис абы теухуауэ цӏыхухэм елъэӏуну хуитщ, жаӏэ. Мыр сэ си щхьэ ӏуэхум, атӏэ псоми ди ӏуэху гуэр сщӏауэращи, абыкӏэ зыкъысщӏэвгъакъуэ, жиӏэу. Етӏуанэр цӏыхум жыг хадэ хуэдэу иӏэ сэ сщӏэрэ, къэкӏыгъэ нэгъуэщӏ, мис апхуэдэу. Абы нэхъ пэрытщи, абы е Псыдзэ къехри ихьа е уэ къехри икъута. Мис апхуэдэу сытымикӏи тхьэмыщкӏагъэ цӏыхум и щхьэ кърикӏуауэ щытмэ, мис абы теухуауэ лъэӏуэну, жери. Ещанэр мылъку, ауэдэу плъагъуу уи нэм илъагъуу щымыту, нэрылъагъуу щымыту цӏыхум мылъку гуэр иӏэурэ иужькӏэ фӏэкӏуэда и мылъкур, щхьэусыгъуэ гуэркӏэ имыӏэж хъуа. Мис апхуэдэм и дей а цӏыхум И лъэпкъэгъу, сэ сщӏэрэ, и гъунэгъу, нэхъ гъунэгъуу къыбгъэдэтхэм щыщу щы къоуври, щы къокӏуэри, мыра мыбы и ӏуэхум, и ӏуэхуу зэрыщытыр жаӏэри, мис итӏанэ хьэлэл хуохъу лъэӏуэныр жерикӏи, мис а и щыр къыхегъэщ алейхи сэлату уэсселам. Абы нэмыщӏ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ цӏыхур лъэӏуауэ щытмэ, ар хьэрэмуращ, абы хьэрэм ишхыуращ. Мис ауэдэрэ псоми дыблэкӏакъым дэ, ауэ блэкӏар дигу къэдгъэкӏыжын папщӏэ дытепсэлъыхьауэра. Къыкӏэлъыкӏуэу Ан-Нэуэуи рахьимэхуллах псалъащхьэу ищӏыр мыбдежым дей цӏыхур езыр щӏэмылъэӏуу, мылъаӏуэу икӏи и нэ къыхуимыкӏыу сэ сщӏэрэ къызатащэрэт жиӏэу мис апхуэдэу къилъыхъуэу щымыту, Кърата езым зыгуэр, къахьри кърата, езыр емылъэӏуу къахьри кърата. Мис абы теухуауэ сыт? Абы зыгуэр щӏэупщӏатэкъэ? Мис ара зытепсэлъыхьри зы хьэдис закъуэ мыбдежым дей къихьыр. Къэзыӏуэтэжри. Умар радиаллаху анху и къуэ. Хэт и къуэр? Абдуллах и къуэ. Хэт цӏыхур иджы? Салим. Мис абы къиӏуэтэжура. Адэкӏэ дыдоӏэбеижри, Салим и адэ Абдуллах и адэ Умар. Ара хьэдисыр къызыбгъэдэкӏари, Алыхьым и лӏыкӏуэм, алейхи сэлату уэсселам, къызит жи зыгуэрхэр. Мис а къэралым цӏыхум ирит хуиугуэшхэм хуэдэ гуэрурат. Мис ауэдэрэ къызитти, къыщызитым и дей жысӏэт, сэр нэхърэ нэхъ тхьэмыщкӏэ гуэрым, сэр нэхърэ нэхъыбэу хуэныкъуэ гуэр щыӏэмэ, абы ет, жысӏэт. Сэ къызумыту абы ет, жысӏэти, алейхи сэлату уэсселам, мыр къащтэ, жиӏэт. Мыр къащтэ, мы мылъкум щыщ зыгуэр уэ абы уи нэ къыхуимыкӏыу икӏи ущӏэмылъэӏуу къэкӏуауэ щытмэ, уи дей къыпӏэрыхьамэ, ар къащти, мылъку зыхуэщӏ, ухуеймэ ар уэ езым шхыж, ухуеймэ сэдэкъэуэ тыж. Амырамэ, къыумыщтэ, жи. Амырамэ, абы ущӏэмыхъуэпс, жери. Салим сыт жиӏэр? Ди адэм, жи. Ди адэр зэи зыми елъэӏуу щытакъым зытеухуауэ, жи. Ауэ къратауэ щытмэ, зыгуэр къриӏыхыу щытащ, жи. Мис а иджыпсту къэтӏуэтэжам ипкъ иткӏэ. Ара хьэдис закъуэ, мис а хьэдис закъуэрам дей къихьар мыбы теухуауэ. Салим теухуауэ псалъэ зытӏу. Салим тӏэкӏу тепсэлъыхьу щытмэ, мы дызыхэта а къыжытӏа хьэдисхэми тӏэкӏу и хъыбарыр къыхощ абы ещхь. Салим зэрыжытӏауэ Абдуллах и къуэ, Умар и къуэрылъху. Езыр щӏэныгъэ теухуауэ, щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу абыкӏэ къыхощ. Мис а Мадинэ дэса щӏэныгъэлӏибл жерикӏи къыхощ ар, абыхэм язу щыта Салимыр. Къадыхэм унафэ гуэр къыщащтэнум и дей а щӏэныгъэлӏиблым бгъэдамылъхьэжа унафэ къащтэу щытакъым, жаӏэ Мадинэ. Мис абыхэм ящыщ зыуэ Салим щыта. Хьэдис куэди къиӏуэтэжауэ хьэдис тхылъхэм итщ. Къиӏуэтэжа хьэдисхэм ящыщщ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дугьэ ищӏыну и ӏэр къыщиӏэтам и деж. И ӏэ къиӏэтар и нэкӏум щимыхуэжауэ ирихьэхыжу щытакъым, жерикӏ. Мис апхуэдэ хьэдис. И ӏэ къиӏэтар и нэкӏум щимыхуэжауэ ирихьэхыжу щытакъым, жерикӏи. Мис ар лъабжьэ иӏэу щытщ а ӏуэхум. Языныкъуэхэм зэрыжа зэраукъуэдийм ещхьу, абы лъабжьэ зыри иӏэкъым, уи нэкӏум уи ӏэр щыпхуэж хъунукъым жыхуаӏэр, ар апхуэдэу щыткъым. Абы нэхъ ипэӏуэкӏи тепсэлъыхьауэ щыта. Зыр зым ещхьыжу щытын жыхуиӏэр нэкӏукӏэкъымэ, атӏэ хьэлкӏэ, дин зехьэкӏэкӏэ. Мис абы гулъытэ хуащӏу щыта щӏэныгъэлӏхэм, мис а япэ итахэм ещхьу щытын жыхуиӏэр. Абыкӏэ къыхэщахэм ящыщщ Салим. Салим и адэм ещхьу щыта, и адэр, и адэри и адэм ещхьу щытащ жиӏэу. Яни зэадэзэкъуэхэр зы зым ещхьыжу, ауэ зэрещхьыр сыт? Я дин зехьэкӏэкӏэ, я хьэл щэнкӏэ. Салими и адэм ещхьу дунейм дунейм щыщ гуэр къазэрыкӏэрымыпщӏэным, зыщӏэ нэхъ ику иту псэуным, мис абы нэхъ егугъуу щыта. Нэхъ пуд дыдэу игъуэт щыгъыныр къищэхути, ар зрихьэт, жери къыхощыж Салим. И шхыныгъуэ теухуауэ езыр ӏэпкълъэпкъышхуэу щытауэ жаӏэ, и теплъэкӏи дахэу, цӏыху дахэу. Ауэдэм дей цӏыхухэр сыт зыщӏэупщӏэр? И фэр дахэу щалъэгъуам дей пшхыр сыт жаӏэ? Сыт нэхъ хуэдиз нэхъ, сыт хуэдэ шхын нэхъ зэпхьэлӏэр, жарикӏи. Нтӏэ, мыра, мыра, жерикӏи, Щӏакхъуэрэ дагъэрэ е дагъэхэкӏ гуэррэ, нэгъуэщӏ къажриӏа. Ауэ лы дгъуэтми дошх жиӏа. Яни дэ къэтлъэӏухуэкъым, димыӏэмэ бэлыхь зыхэддзэжкъым, атӏэ щыдгъуэтым дей дошх жиӏа лыи. Иснад жыхуаӏэр, мис а хьэдисыр мыр мыбы къыбгъэдэкӏа, мыдрейм къыбгъэдэкӏыжа жаӏэурэ зэӏэпахыурэ, ауэдэу зэрызэӏэпахым зэреджэр иснад. Мис а иснадхэм щыщу нэхъ пэж дыдэу ябжыр жарикӏэ абы теухуауэ зэмыщхьурэ жаӏэр, ауэ мис мы, мис мыр нэхъ пэж дыдэу щыӏэхэм ящыщщ жызыӏэу ауэдэ еплъыкӏэ жызыӏа щыӏэ. Мис ара Салим и адэм. Ауэ Салим ипэ къиту нэхъ иужьыӏуэкӏэ къабыхым Аз-Зухри жери, мис а щӏэныгъэлӏ Аз-Зухри, Зухри Салим къыбгъэдэкӏауэ, Салим и адэ Абдулла къыбгъэдэкӏауэ, адэкӏэ Умар къыбгъэдэкӏауэ. Мис ахэр хэту плъагъуу щытмэ, хьэдисым абы нэхъ пэж щыӏэкъым, жаӏэ, абы нэхъ пэж хьэдис щыӏэкъым. Дапщэрэ Салим дей сыщӏэмыхьами, тхьэмыщкӏэ гуэр къыбгъэдэсу дэшхыу слъагъут, жери къеӏуэтэж. Ар я хьэлу щыта куэдым, тхьэмыщкӏэ гуэр ямыгъусэу мышхэу. Къраджэрэ тхьэмыщкӏэ гуэр зыдагъашхэу мис ар я хьэлу щыта. Салим мис ауэдэу а къэралым къритыну сэ улахуэ зэрыжытӏэм ещхьу зыгуэр къыӏэрыхьа иужькӏэ, япэ дыдэ улахуэ къызэрыӏэрыхьэу щӏыхуэ телъмэ, ар ипшыныжт, ар хигъэкӏти, итӏанэ нэгъуэщӏ псапэхэр ирищӏэт, и ӏыхьлыхэм зыгуэр яхуищӏэт, сэдэкъэуэ зыгуэр хигъэкӏт, жери къыхощыж. И ӏэкӏэ лажьэу, лажьэрэ а къилэжьамкӏэ ишхэжу щытащ жерикӏи, къыхощ Салим и хъыбарым. Ар къэкӏуэну нобэ абы теухуауэ. Мис ари а умылъэӏуэн жыхуиӏэм, умылъэӏуэн папщӏэ пщӏэн хуейхэм ящыщщ. Хьишам ибн Абдул-Малик, ар пащтыхьу щыта. Махуэ гуэрым Кэгьбэм щӏыхьат жаӏэ. Абы и кӏуэцӏым щӏыхьауэ, абы и кӏуэцӏым Салими щӏэту зыхуэза. Арати, абдей зэпсалъэурэ Хьишамым Салим жреӏэ, Зыгуэркӏэ укъызэлъэӏунумэ ухуитщ, жерикӏ, сэ пхуэсщӏэфыну. Арати, Салим Алыхь Тэхьэлам и унэм сыщӏэту абы семылъэӏуу нэгъуэщӏым дауэ сэ сызэрелъэӏунур, жиӏащ. Емыкӏуэ жиӏа. Ар сфӏэемыкӏушхуэщ, жиӏа, сэ мыбдеж сыщӏэту нэгъуэщӏ гуэрым селъэӏуну. Къыщӏэкӏыжахэ иужькӏэ, иужь къиувэри, жи, къигъэувыӏэри, иӏэ иджы дыкъыщӏэкӏыжа, жыӏэ, щыжиӏэм. Мы дунейр зыӏэщӏэлъым, мы дунейм щхьэ селъэӏуакъым, жиӏа сэ, дунеягъэ щхьэ. Зыӏэщӏэмылъым дауэ сызэрелъэӏунур, жиӏа. Зыӏэщӏэлъ жыхуиӏэр хэт? Алыхь Тэхьэларащ зейр псори. Дунеягъэм щыщ къызэт жысӏэу селъэӏуакъым. Уэ дауэ, уэ мы дунейр ууейкъым, уэ сынолъэӏухэнукъым, жиӏэу. Салим езыр щӏэныгъэлӏышхуэу щыта, пщӏэшхуэ иӏэу. Ауэ и закъуэ хъужауэ и ныбжьэгъухэр, зэщэ нэхъ кӏуэгъужэгъуу иӏэхэм щахэсым и дей, щӏалэ цӏыкӏум хуэдэ хъут, жи. Ядэгушыӏэу, зэщэрэ ауэдэу Дерс щекӏуэкӏым и дей зэщэрэ е фэтуа щатым дей зэрыщытым ещхь, емыщхьыжу хъут. Абы къикӏыр щӏыпӏэ къэскӏэ, зэщэ зэман къэскӏэ езым и щытыкӏэ гуэр иӏэжти, абы теухуауэ щытт жиӏэурэ. Ари гурыӏуэгъуэу щытын хуей. Ауэ уи фэ дахэ зыщӏар сыт, пшхыр сыт жыхуиӏэм ещхьу, нэгъуэщӏ гуэри къокӏуэ абы теухуауэ. Ауэ пшхыуэ жыхуэпӏэр щомыгъуэтым и дей е бгъуэту щытым икӏи пхуэмышхыжу, уи гур хуэмыкӏуэжу ущыхъуам дей лӏо пщӏэр, жери къеупщӏати, си гур хуэкӏуэжыхукӏэ и гугъу сымыщӏу щызогъэлъ, жиӏащ. Ара Салим теухуауэ. Иджы Салим и адэ Абдулла, и адэ Умар Алыхьыр арэзы зыхуэхъунхэм жеӏэрикӏи мис апхуэдэу дежым дей. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун жыхуаӏэ псалъэр къызыхуагъэсэбэпыр хэт? Сэхьабэхэра. Ауэ Салим сэхьабэхэм ящыщу щыта. Атӏэ хэт зыщыщтыр? Табиинхэм ящыщу щыта. Нтӏэ, мыуэду щхьэ жиӏэрэ? Абыи Алыхьыр арэзы къыхухъу, жи. Хъунуӏэ нэхъ сэхьабэм нэмыщӏ Алыхьыр арэзы къыхухъу жыпӏэну? Хъуну жыпӏэ, ауэ мыбдежым деж щхьэхуэу абы Алыхьыр арэзы къыху, аитӏум Алыхьыр арэзы къахухъу, и адэми и адэшхуэми. Мыбы Алыхьым гущӏэгъу къыхуищӏ жиӏэу а псалъэ рахьимэхуллах ар кӏыхь мэхъу, аращи мис апхуэдэу зэгъусэ щыхъуам дей псоми зы псалъэ къахуэбгъэсэбэп мэхъу. Арауэ, и адэри, и къуэри, и къуэлъ, и къуэрылъхури псори сэхьабэхэм ящыщауэ, Ауэдэхэри щыӏэщ. Псоми ялъэгъуауэ, алейхи сэлату уэсселам. Псалъэм и хьэтыркӏэ Усамэ. Усамэ и адэр хэт? Зейд. Зейд и адэр хэт? Хьарис. Щыри сэхьабэхэм ящыщу щыта. Е Абу Бэкр радиаллаху анху и къуэм сыт зэреджэтыр? Абдуррахьман. Абдуррахьман и адэшхуэм сыт зэреджэтыр? Абу Бэкр и адэм Къухьафэ. Щырикӏи сэхьабэхэм ящыщу щыта. Мис абдежым дей укъыхэмыщтыкӏыжу Алыхьыр арэзы къахухъу жыпӏэ мэхъу. Ауэ мыдрейри мэхъу. Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам Умар жызыӏэр, Мис апхуэдэу зыгуэр къыщыкӏуам дей къызитти, жи, сэ сэ къызумыту нэхъ хуэныкъуэ гуэрым ет жысӏэт, жи. Ар дауикӏи Умар къызыхихыр, мис а блэкӏахэм, мис а дызэджа хьэдисхэм япкъ иткӏэ, мис а дунейм теухуауэ узыхуэсакъыжын зэрыхуейр. Мис ахэм щыщу куэд зэхихат, куэд ищӏэти, сэ сыхуейкъым, сэ къызумыт, мыдрейм ет. Щышынэт зыгуэркӏэ а мылъкур езым хуэмыфащэу къратрэ абы хъер хэмылъмэ, берычэт хэмылъмэ. Икӏи ауэдэу пхужыӏэн хуейӏэ, сэр нэхърэ нэхъ хуэныкъуэ гуэрым ет жиӏэр. Ар куэдым яхузэфӏэкӏыну, атӏэ жаӏа къудей, къызата къудей жаӏэу къащтэну ара нэхъыбэ зэрыщытыр? Нобэ къекӏуэкӏхэм нэхъ ещхьу мыр мис къэралым къыбгъэдэкӏыу зыгуэр къритати, сэ сыхуэныкъуэкъым абы, нэгъуэщӏ хуэныкъуэм ет, жиӏа плъагъурэ Умар. Мис иджысту къэралым къыбгъэдэкӏыу зыгуэр къыщыхагъэкӏым и дей, сэ абы сыхуэныкъуэкъым, хуэныкъуэхэм ирырет жаӏэрэ цӏыхухэм. Хуэмыныкъуэми, Хуэныкъуэ хуэдэу зыкъыщӏрагъэдз. Ара? Псалъэм и хьэтыркӏэ мылъку къыхегъэкӏ къэралым фызабэхэм щхьэкӏэ жери. Аращи, етӏуанэ махуэм фызабэ мэхъу куэдей. Мыфызабэ пэтрэ. Зеиншэхэм щхьа жарикӏ къыхагъэкӏ мылъкури, аргуэру зеиншэ куэд мэхъу. Е сэ сщӏэрэ модиз къызыхэхъуэм фӏэкӏа еттынукъым мылъку жарикӏи унафэ гуэр къыдагъэкӏри, ауэдэу къыщӏедз куэдей етӏуанэ махуэ. Мис ахэмрэ мис мы хьэдисым къыщыкӏуамрэ тӏэкӏу зэтехуэкъым, плъагъурэ. Къащтэ, жи. Мыр къащтэ. Мыбы уэ уи нэ къыхуимыкӏыу, жи, икӏи ущӏэмылъэӏуауэ къуатауэ щытмэ, къащтэ, жери, ара къыжриӏэ. Уи нэ къыхуимыкӏ жиӏэм сыт къикӏыр? Мис а уи гумкӏэ къызатарэт, къызатарэт жыпӏэу, уи гум кърихуэкӏыу ущымытыныр. Ахьмэд, имам Ахьмэд рахьимэхуллах и псалъэу щыӏэ. Мыуэдэм къыбгъэдэкӏыу си дей къэкӏуарэт, мыуэдэм зыгуэр къызитарэт жиӏэу и гум, и гум кърихуэкӏыу, мылъку зэрыбгъэдэлъым къыхэкӏыу, сэ сыкъулейуэ зэрыщытым щхьэкӏэ, мис абы кърихуэкӏыу щытмэ, мис ар ауэдэу щыту аращ. Аращи, мис апхуэдэу къыщатым дей къеӏыпхыну ухуитщ. Къеӏыпха иужькӏэ ууей мэхъу ар. Хьэлэл пхуохъу. Ууей щыхъукӏэ узыхуейр пщӏэну ухуитщ. Хуеймэ уэ къызыхуэгъани, уэ шхыж, зыгуэр кърищэху. Е сэдэкъэ уэ тыж. Яни уэ къуата нэгъуэщӏым ептыжым ар уэ сэдэкъэ пхуохъу плъагъур. Щытмэ ууей ар, ущейкӏэ узэрыхуейм хуэдэу пщӏыну ухуитщ. Амырамэ, абы еужь уимыт, ауэдэ мылъкум еужь уимыт. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис а уи нэ къыхуикӏыу, ущӏэлъэӏуу удэмыт, жиӏэурэ. Мис мыуэдэ хьэдиси щыӏэ, Ибн Абдул-Барр итхыжауэ. Хьэдие жыхуаӏэр. Хьэдие сыт? Хьэдиер саугъэту тыгъэу цӏыхум къратыра. Ар ерыскъыуэ Алыхьым къуитуращ, мис а ауэдэкӏэ зыгуэр къыщыпхуэупсым и дей. Аращи, зыгуэрым ауэдэу къратауэ щытмэ, къыӏрырех, жиӏэ. Къыӏрырех. Къыпӏысхынукъым жремыӏэ. Къырырехи, езыми зыгуэр хуищӏэжыфмэ, хурырещӏэж а къыхуэзыщӏам, а къезытам. Нэгъуэщӏуи хьэдис къеӏуэтэж, мис апхуэдэу езыр щӏэмылъэӏуу зыгуэрым зыгуэр къратауэ щытмэ, кърыреӏых, ар ерыскъыуэ Алыхьым къыхуигъэкӏуауэращ. Ерыскъыуэ Алыхьым къыхуигъэкӏуауэращ. Абу Дарда, радиаллаху анхуми, мис ауэдэ дыдэу а хьэдисым къызэрыкӏуам хуэдэ дыдэу жеӏэри, итӏанэ сыт жиӏэр? Уи къуэшым псапэ къегъэхь. Яни къеӏыхи, уи къуэшым псапэ къегъэхь. Хьэуэ къыпысхынукъым, хьэуэ сыхуейкъым жыпӏэу зомыкъут. Ар дыдэм жеӏэ Абу Дарда. Фэ, жи, фотӏысри фолъаӏуэ, я Алыхь къызэт, я Алыхь къысхуэщӏ. Жывоӏэри, ерыскъы къызэт жывоӏэри. Ауэ Алыхь Тэхьэлам дыщэри дыжьынри уи пащхьэ кърилъхьэнукъым, къихьу. Ар уэ плъагъуу мис мыуэдэу къигъэщӏынукъым а дыщэри дыжьынри. Атӏэ Алыхь Тэхьэлам цӏыхум къызэрыритыр зыр зым Зыр зым иритыжурэ, мис ауэдэ зым зым иригъэтыжурэ, ауэдэрэ игъэпсэухэращ цӏыхур. Аращи, зыгуэр къыщыватам и дей ар къеӏыфх, жи, фыхуитщ къеӏыфхыну. Ухуэмыныкъуэу щыту щытмэ, хуэныкъуэ гуэрым етыж. Ауэ ар дауикӏи тӏэкӏуи нэхъ зыхэдзауэ, зыхэхауэ щытын хуей къозытым псалъэм и хьэтыркӏэ къует, нобэ къуетри пщэдей зыгуэркӏэ укъигъэсэбэпыжыну, гуэныхь гуэр пщэдей къуигъэхьыжынкӏи хъуну. Уэ пщӏэжрэ, зэм уэстатэ, пхуэсщӏатэ, жиӏэу къэуву, мис ауэдэм и дей тӏэкӏу уегупсысын хуей зыщыр, ар къепхынурэ къыумыхынурэ. Е къызыхихыр хьэрэм, зэрыхьэрэм дыдэр бощӏэ. Нэгъуэщӏ хэхъуапӏэ зыри иӏэ, мис абы къеӏыпх хъуну. Ауэ и мылъкур зэхэзэрыхьауэ, хьэрэму, хьэлэлу зэхэлъу щытмэ, мис абы теухуауэ хэти къомыӏых, жи, хэти къеӏых. Ибн Умар, радиаллаху анху, мис мы нобэ зи цӏэ къыхэщыр, зэхэгъэж имыщӏу къриӏыхыу щытащ, жаӏэ, абы и мылъкум хьэрэм гуэр хэлъынкӏэри хъуну сыт жиӏэу жимыӏэу, хьэлэли хэлъынкӏэ хъуну щытмэ и мылъкум, ахэр ауэдиз зэримыгъэзахуэу къриӏыхыу щытащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мес журтхэр къащти, Журтхэм я мылъкур хьэрэмкӏэ нэхъ зэхэлъу щытщ, Къурӏэнми къыщокӏуэ ахэр зэрафӏэфӏыр а хьэрэм шхыныр. Ауэ итӏани бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам журтым и дей шхын гуэр къриӏыхри езым и джанэр къыхуигъэнауэ щытащ жиӏэу дыблэкӏаӏэ, журтхэм ӏуэху ядищӏэу щыта. Ауэдэ дыдэуи аль-джизие жыхуаӏэр журт чристэнхэм къраӏых я мылъкур ауэдэу зэхэлъ пэтрэ. Ибн Умар, радиаллаху анху, езым и зэманым щыӏа Мухътар ас-Сакъафи жерикӏи, зы щӏыпӏэ гуэр иубыдауэ и мылъкуми нэгъуэщӏ зыгуэр къызэрыхэзэрыхьар гур нэрылъагъуу ауэдэу щыт пэтрэ, абы зыгуэр къыбгъэдэкӏауэ къыхуахьмэ, къриӏыхыу щытащ жерикӏи къыхощыж. Яни абы зыгуэр хэлъми, сэраӏым ар зи гуэныхьыр, езыра зи гуэныхьыжыр, жиӏэ хуэдэу. Иджы зы хьэдисым нэхъ къыхэпх хъунухэм теухуауэ. Нэхъыжь гуэрым, зэщ, мис а унафэщӏми, унафэщӏым ещхьу нэгъуэщӏ тхьэмадэ гуэр, нэхъыжь гуэрым зыгуэр цӏыхум къритауэ щытмэ, къыпысхынукъым. Жиӏэу увыныр ар ӏэдэбыншагъэм зэрыщыщыр, жари икӏи ар къыхагъэщ щӏэныгъэлӏым. Адэкӏэ. Ибн Баттал жери икӏи ар хьэдисхэр зэпкърызых щӏэныгъэлӏ лӏышхуэхэм ящыщщ. Ауэдэу уэ ущӏэмылъэӏуауэ икӏи уи нэр къыхуимыкӏауэ, ущӏэбэгыу щымыту итӏани зыгуэр къуатауэ щы, къыщатым и дей къыумыӏыхыу щытмэ, мылъкур ипкъухьа хуэдэу, исраф пщӏа хуэдэ мэхъу, жеӏэ. А мылъку, а мылъкур уэ къеӏыпхыу щытмэ, къыпхуэгъэсэбэпыну, зэщ, уи щхьэкӏи, нэгъуэщӏкӏи сэбэп ухъуфыну ар. Ауэ ар къыумыӏыхауэ щытмэ, исраф пщӏащ, жеӏэ. Ауэ языныкъуэхэм яхуадаӏым ар Ибн Баттал, атӏэ ар ауэдэ дыдэу щыткъым, абы щытмэ, абы къыхуэнэу щытми а къозытым, абыи фӏы гуэркӏэ къигъэсэбэпынкӏэри хъуну. Е цӏыхур абы и мылъкур хьэрэмкӏэ зэхэлъ жиӏэу къримыӏыхынкӏэри хъун, е шэч гуэр хэлъ жиӏэу къримыхынкӏэ хъун, аращи, ар исрафщ, ар къыумыхыну ухуиткъым, жыпӏэу занщӏэу букъуэдиину ухуиткъым. Умар радиаллаху анхум пщӏэшхуэ зэриӏэр, мис а дунягъэм теухуауэ увыпӏэ увыпӏэ тэмэм иӏэу иубыдауэ зэрыщытар къыхощ мыбдеж мыбдеж. Мыдкӏэ муслъымэн псом я ӏуэху зэрахуэу, езым я щхьэ закъуэ мыхъуу нэгъуэщӏхэм я ӏуэху гуэр зэрахуэу щыту щытмэ, абыхэм зыгуэр улахуэ хуэдэу хуагъэуву щытмэ, абы зыри мыхъун зэрыхэмылъыр къыхощ. Мис а къэды хуэдэу, къэды псоми я ӏуэху зэрехуэ, аращи, улахуэ гуэр къэралым хуигъэуву Щыту щытмэ, абы ягъэ зыри икӏыну. Е мис а сэджытхэр къыхэзых цӏыхум, абы и щхьэ ӏуэху зэрихуэраӏым, атӏэ псоми я ӏуэхущи, абы щыщ гуэр къыхухагъэкӏыну. Аль-Къуртуби, рахьимахуллах, мыбы къыхощи, къулейхэм, зыхузэфӏэкӏхэм, бейхэм уехъуапсэу, жи, абыхэм яӏэм щыщ сэри сиӏарэт, къызатарэт жыпӏэу е зэщ я ӏуфэлъафэр къэбжыхьу, я бжэӏух хьэӏуху зыхужаӏэм хуэдэу ущыту, мис апхуэдэу ущымытыныр, мис мыбы къыхощ жерикӏи абы трегъэчыныхь сытми. Абы ипкъ иткӏэ тӏэкӏу мыбдеж гушыӏэ гуэрхэри хэлъу хъыбар гуэрхэр къэпхь хъуну мыбдеж щытмэ, а дунеягъэм, а цӏыхум и ныбэ гулъытэ лей хуищӏын жиӏэм ехьэлӏащи. Мыр зытхыжахэр щӏэныгъэлӏ езыр къапщтэу щытмэ, щатхыжым и дей ипэ иту зэзэмызи модэ гуэрхэр къыхэхуэн хуей ущыпсалъэм и дей армырамэ, Цӏыхур тозашэ узытепсэлъыхьым, жарикӏ. Аращи, зэзэмызэ а гушыӏэ гуэр къыщыхыхьэм и дей абы ягъэ кӏынукъым, ауэ цӏыхум и гушыӏэр куэдыӏуэ ищӏу щытмэ е и псалъэр псори гушыӏэ защӏэу зэхэлъмэ, ар дахэ хъукъым. Хьэрыпым ат-Туфейли жари яӏэ зыгуэр. Ат-Туфейли жиӏэм хэт зэхиха а псалъэр? Туфейлыр зэмыджауэ къакӏуэ хьэщӏэра? Нтӏэ, зэмыджауэ къакӏуэра? Къокӏуэри, мэтӏысри машхэ. Е зыгуэрым гъусэ зыкъыхуещӏ, е и закъуэ къыдохьэри. Псом хуэмыдэу а ӏуэху гуэр щекӏуэкӏым и дей, хьэгъуэлӏыгъуэ нэгъуэщӏ сыт къыщекӏуэкӏым дей зыхагъэзэрыхьри, Мис апхуэдэ хьэл зыхэлъ щыӏэ. Мис ар, мис а дунеягъэм тӏэкӏу гулъытэ лей зэрыхуащӏыр, я щхьэм пщӏэ зэрыхуамыщӏыжыр абыкӏэ къагъэлъагъуэ апхуэдэ цӏыхухэм. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи хъыбар гъэщӏэгъуэнхэр яӏэщ абыхэм. Мис апхуэдэ къемыджауэ зы щӏыпӏэ кӏуат жи зыгуэри къацӏыхуаш. Зыри къыумыджауэ уукӏытэхьэ укъэкӏуа, жарикӏ къыщыжраӏэм. Езыр бзаджэт, абы хуэхьэзырти, лӏо жиӏэр, уаз иту щӏидзащ. Унэхэр цӏыхухэм щӏащӏыр цӏыхухэр дыхьэн щхьэкӏэщ, жиӏащ. ӏэнэ щӏагъэувыр цӏыхухэм цӏыхухэр шхэн щхьэкӏэщ, жиӏащ. Фэ фыкъыдэкӏыхукӏэ дынывэжьэмэ, Зэи дыкъэмыкӏуэнкӏэ хъун, дыкъримыхьэлӏэнкӏэ хъун, ауэдурэ дызэхэтмэ, дызэфӏэкӏуэдыжынкӏэри хъунущ. Ауэдэ хьэл зэриӏэр ящӏэт, зыгуэрым и ӏуэху къаӏэтати, жи, бжэр ягъэбыдащ щӏамыгъэхьэну. Арати, мис а Дауд и хъыбарым ещхьу къызэпрыпщри, къахыхьащ. Щӏыр вгъэбыда щхьэкӏэ уафэр фхуэгъэбыдэнукъым фэ, жери. Мис ауэдурэ сытми, ар гушыӏэ гуэр хэлъу щытми икӏи къыхэтхын хуей гуэр къыхэтхыу дгъэтӏылъыжын хуейуэрэ. Къыкӏэлъыкӏуэ псалъащхьэр ари кӏэщӏщ, ауэ ауэдэу зэпкърытхыну дыхунэсыну хъун. Зытеухуар, мис а зэрыжытӏауэ, цӏыхур езым и ӏэкӏэ къилэжьыжу, и ӏэкӏэ зыгуэр ӏэщӏагъэ гуэр бгъэдэлъу, мис ауэдэ гуэркӏэ ирипсэууэ щытыныр, цӏыхухэм емылъэӏуныр. Мис ар зэрыфӏыр жери икӏи абы тепсэлъыхьынура Ан-Нэуи рахьимэхуллахь. Къурӏэным Джумгьэ махуэм азэныр къэджамэ, псори къэвгъани, нэмэзым фыкӏуэ жиӏэу итӏэ. Щэн-щэхуэныр къэвгъани, нэмэзым фыкӏуэ жери ит. Щэн-щэхуэныр къэвгъанэ зыжиӏэр, абы фыпэрыту щытмэ, нэмэзми хъутбэми блэкӏыну ежьэжыну. Ауэ щэн-щэхуэным и закъуэкъым, абы сыт иӏысыр икӏи хеубыдэ абы ещхьу сыт хуэдэ сыт щыӏэу щытми икӏи. Иджы адэкӏэ къакӏуэра дызыхуейр? Нэмэзыр зэфӏэкӏа иужькӏэ жи джумгьэ махуэм. Фызэбгрыкӏыж. Фызэбгрыкӏыжи, Алыхь Тэхьэлам и фӏыгъуэ щыӏэр къэфлъыхъуэ, жери. Мы дунейм телъ и фӏыгъуэр къыщыфлъыхъуэ, жери. Мис а фызэбгрыкӏыж жыхуиӏэр, фызэбгрыкӏыжи, мыуэду фщӏэ жыхуиӏэр. Мис абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр нэмэзыр зэфӏэкӏамэ, нэмэзжытым укъыщӏэмыну, ӏэмал имыӏэу ущӏэкӏыу, е щэн-щэхуэн ӏуэху гуэр, е дунеягъэ ӏуэху гуэр зепхуэн хуейщ, жиӏа Ибн Хьэзм, рахьимэхуллахь. Щытмэ, унафэу къокӏуэ ар, жи. Ауэ мыбдеж унафэм къикӏыр Къыбгурыӏуэн зэрыхуейр щӏэныгъэлӏ нэхъыбэхэм зэрызэпкърахар. Нэмэзыр зэфӏэкӏамэ, щэн-щэхуэным ипэ фыхуиту щытаӏым иджы хуит фыхъужащи, адэкӏэ абы и ӏуэху зефхуэну фыхуитщ, жиӏэурэ ауэдэ зэрызэпкърахыжар. Сытми дэ дызыхуейр мы аятым щыщу Цӏыхум и гъащӏэр нэмэз защӏэу, мэжджыт защӏэу екӏуэкӏыфыну, ауэдэуи псэуфыну аращи, нэмэзыр зэфӏэкӏа адэкӏэ дунеягъэ ӏуэху ухыхьу, уи щхьэ ӏуэху, уи унагъуэ ӏуэху зепхуэн хуейщ, жиӏэурэ нэгъуэщӏ ӏуэху иужь уимыхьу. Мис мы хьэдисым нэхъ къыбгурегъаӏуэ мыхьэнэр. Цӏыхум жи кӏапсэ къищтэу жи. Кӏапсэ къищтэрэ бгым дэкӏрэ жи. Бгым дэкӏрэ абдежым дей пхъэ зэхуихьэсрэ, а зэхуихьэсар и плӏэм кърилъхьэрэ, кърихьэхрэ, а къихьар Ищэжрэ жи, а ищэжам къыщӏэкӏамкӏэ ирипсэумэ, цӏыхухэм ямылъэӏуу и нэгур абыкӏэ ихъумэжу щытмэ, ар абы дежкӏэ нэхъыфӏщ цӏыхухэм ялъэӏуу дэт нэхърэ, елъэӏуа иужькӏэ къыхуащӏэми къыхуамыщӏэми, жери. Мис ар. Бгым дэкӏыр. Кӏапсэ къещтэри бгым докӏ. Бгым удэмыкӏыу пхъэ бгъуэтынуӏэ. Бгы нэхъ щхьэ нэхъ къыхэщрэ джабэхэм удэкӏыу пхъэ щызэхуэпхьэсыну? А? Гугъуехьыр къыхигъэщурэ, ар нэхъ гугъут. Бгым удэкӏын хуейуэраӏым, ауэ ара пэтрэ жиӏэурэ а бгым фӏэкӏа щумыгъуэтынуми, итӏани дэкӏи щызэхуэхьэс, пхъэ зэхуэпхьэсынри мыбдеж щылъым, зэхуэпхьэсари къепшэхыжынри мыбдеж щылъым, псом хуэмыдэу цӏыхум и плӏэм илъу. Жери къыхощ мыбдежым. Ауэ ара пэтрэ итӏани икӏи абы нэхъ тегъащӏэщ. Ауэдэу уи нэгур хъумэж, уи пщӏэр хъумэж. Мис а и нэгум зыри имылъыжу къекӏуэлэжынущ жыхуиӏам, уахимыубыдэн щхьа, мис ауэдэу щыт жиӏэурэ. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисри абы ещхьыркъабзэ аращи, абы щхьэхуэу тепсэлъыхьын хуей. Дауд алейхьиссэлам къыхощ мыбдеж и хъыбар. Абы тепсэлъыхьа Дауд алейхьиссэлам езыр пащтыхьу щыта. Пащтыхьым сытри игъуэтыну щыхуейм дей. Ауэ ара пэтрэ и ӏэмкӏэ зыгуэр ищӏтыж. Абыкӏэ абы ирипсэут жаӏэ, абы ирипсэу. Сытыт ищӏу щытар Дауд алейхьиссэлам? А? Гъукӏэу щытащ жерикӏ. Мис абы нэхъ иришхыу щытащ. Цӏыхум езым и ӏэм илэжьамкӏэ, абы абыкӏэ къилэжьам нэхъыфӏ, нэхъ ӏэфӏ, нэхъ къабзэ зыри ишхынукъым. Дауд алейхьиссэлам мис апхуэдэу и ӏэм къилэжьамкӏэ шхэуэ щытащ жери. Ибн аль-Джаузи рахьимахуллах лӏо жиӏэр. Аллаху Теалэм бегъымбархэр къыщигъакӏуэм, бегъымбархэр цӏыхухэм яхуэныкъуэу къигъанэ хъунутэкъым. Яхуэныкъуэу щытмэ, жаӏэр зэхахынутэкъым. Абы ипкъ иткӏэ ӏэщӏагъэ гуэр псоми къаритащ, я щхьэ яхъумэжыну, я пщӏэ яхъумэжынущ. Адэм алейхьиссэлам дей къыщыщӏэдзи, Адэм щӏым телэжьыхьу щытауэ къыхощыж. Нухь алейхьиссэламрэ Зэкэрийрэ пхъащӏэу щытауэ къыхощыж. Идрис, а? Дэрбзэру щытауэ жаӏэ, зыгуэр идрэ ищӏ. Ауэдэ дыдэуи Лукъман, Лукъманыр ауэдэу. Даудыр блэкӏа Ибрэхьими Адэм ещхьу щӏым зыгуэр трисэу щыта, ауэдэ къабзэуи Лутӏи алейхьиссэлам щытауэ жаӏэ. Салихь зыгуэр къищэху, ищэжу щытауэ жаӏэ. Муса, Шуайб, Мухьэммэд алейхьимуссэлам ахэм сыт ящӏэу щыт къызэрыхэщыжыр? А? Мэл ягъэхъуу щытауэ къыхощыж. Ауэдэ дыдэуи мыдкӏэ сэхьабэхэм дей укъеӏэбыхми, ахэр ауэдэу зэхэтщ. Абу Бэкр, Уthман, Абдуррахьман ибн Ауф, Тӏэлхьэ ибн мис ахэр щэн-щэхуэным нэхъ пэрыту щыта, зэ щэкӏ гуэрхэр щыгъынхэкӏ, мис ахэр нэхъ ящэу щыта. Хэт лым нэхъ хэту щыта, мис а Зубейр и хъыбарыр ауэдэу къыхощ. Шабзэ ищӏу щытащ жаӏэ Сэгьд ибн Аби Уэкъкъас. Уthман ибн Тӏэлхьэ дэрбзэру щытащ жеӏэ. Мыкӏэ нэхъ укъеӏэбыхмэ, Аюб ас-Сахтияни жери, Сахтиян жиӏэу щытмэ, фэ бжэныфэ, бжэныр и фэр якъуа иужькӏэ абы зэреджэ Сахтиян, мис ауэдэ ищу щытащ жаӏэ. Мис ауэдурэ а щӏэныгъэлӏхэм я цӏэхэм къыпытхэм уеплъыжу щытмэ, куэдым я цӏэм къыпытщ ящӏэу щытахэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аль-Къудури, Аль-Хъэссаф, нэгъуэщӏхэри. Мис ахэр я ӏэщӏагъэр къыхэщурэ. Аращи, ӏэщӏагъэ псори фӏыщ, дахэщ. Мыдахэр сыт? Мыдахэр улъэӏуэнрэ а нэхъ мыхьэнэншэ дыдэу цӏыхум къащыхъу ӏэщӏагъэр ар нэхъыфӏщ псом нэхърэ улъэӏуэн нэхърэ. Ауэ цӏыху цӏыху куэдым ауэдэкъым я гупсысэкӏэр атӏэ. ӏэщӏагъэр я щхьэм хуамыгъэфэщэжу, е сэ сщӏэрэ щӏэныгъэ гуэр ябгъэдэлъмэ, зыгуэр къаухауэ щытыщмэ, зыщӏыпӏэ занщӏэу яшэрэ зыщӏыпӏэ дей щӏагъэтӏысхьэн хуейуэ къащохъу. Абы ехьэлӏауэ, абы теухуауэ лэжьыгъэ щымыӏэу щытмэ, кӏуэнурэ дэтӏысхьэжыну, къилъэӏухуэну зыгуэр е къратмэ зыгуэр ишхыну. Ауэ И щхьэ хуигъэфащэу ӏэщӏагъэ гуэрым пэрытыну. Ара кӏэщӏу а псалъащхьэри, ауэ тӏэкӏу къытедгъэзэжыну къыщӏэкӏын дерс къакӏуэм ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ.